Yeḥya Aɣeṭṭas neɣ Jean le Baptiste akken i t-ssnen waṭas. D yiwen i d-yusan d nnbi sɣur Sidi Ṛebbi, i wakken ad iɣḍes imdanen, u ad ten-isseɣḍes deg waman, i wakken ad ten-iheggi i Lmasiḥ. D irgazen, d tilawin, usan-d ɣur-s i wakken ad ttwaɣeḍsen. Kra n win yettidiren dinna, usan-d i wakken ad walin anwa-t umdan-agi-ni. Nettan d yiwen i yettmeslayen i wakken imdanen ad beddlen tikli, i wakken ad qeblen win ara d-yasen seg yigenwan, win akken ara yilin d amsellek. Dɣa yettbeccir i wakken tagelda n Sidi Ṛebbi tqerreb-d. Yeḥya Aɣeṭṭas d yiwen i yellan inǧer abrid i Lmasiḥ, ittheggi abrid i Lmasiḥ. Iɛac deg lweqt n Lmasiḥ, ɣas akken drus kan i iɛac, axaṭer anda igzem-as aqerruy-is Hirud. D acu d yiwen yellan ibeccer ɣef tgelda n Sidi Ṛebbi, anda isseɣḍas imdanen deg waman. Aṭas i steqsayen d acu-t usseɣḍes, ayɣer ara yili usseɣḍes-agi-ni? Asseɣḍes-agi-ni amzun d lemɛahda i xedmen yimdanen i wakken ad ddun akked Sidi Ṛebbi, i wakken ad ǧǧen tudert-nsen taqdimt, u ad ddun d Sidi Ṛebbi, wa ad xtiren akken ad lḥun d Yillu n tidet. Dɣa aṭas i d-ittasen ɣer Yeḥya Aɣeṭṭas i wakken ad ten-isseɣḍes. Ula d Lmasiḥ yusa-d ɣer Yeḥya Aɣeṭṭas i wakken ad t-iɣḍes. Aṭas i yeqqaren, ayɣer yeɣḍes Lmasiḥ? D acu-t ssebba fi yeɣḍes Lmasiḥ? Lmasiḥ yeɣḍes i wakken ad aɣ-d-ilaḥeq amedya, i wakken ad t-neṭṭfer, i wakken ad neddu yid-s. Lmasiḥ yeɣḍes, ikcem deg waman, isɣeḍs-it Yeḥya, i wakken ad d-yini d akken aql-in usiɣ-d, tura ad bduɣ ccɣel i d-ihegga Baba deg yigenwan. Yenna-yak, mi akken yeɣḍes Lmasiḥ, mi yekcem deg waman, tṣubb-d tetbirt ṣṣifa, iṣubb-d Ṛṛuḥ Iqedsen s ṣṣifa n tetbirt, i wakken ad d-ibeggen ubabat d akken d tidet, wagini d nettan ara iselken ddunit. Wagi d tidet, atan yezdeɣ deg-s ubabat.